Ini bagus-bagus nih bunga, no mo jual. Ih, no, masa kok kalau kita mo jual kong tu besae, musti cantik sama deng kita. Jadi ngoni tinggal pilih, terserah. Nih, ini, ini, ini dang kan yang lagi tren ini. Banyak sekali orang cari. Pejabat-pejabat suka ini. Kalau yang ini dang? Oh, ini lebe soe. Pejabat-pejabat. Mahal kali ini, kan? No, namanya pejabat mo beli, pasti mahal. Apalagi ini. Ini apa dia pe nama, pejabat, pejabat parampuang paling suka ini bunga ini. Karena dia memang pe gaya, gaya itu sama deng kalau perempuan lagi bergaya, begitu ceria. Oke, apa le? Ini? Apalagi ini kan, aduh, kalau itu memang minta maaf ini dia. Ini kasiang jang kita yang mo jual. Lantaran itu orang punya. Oh, ini bukan ini. Ah, kalau ini, ini, aduh, ini kita mo jual berapa, kang? Mar terserah jo. Karena kita yang bapaksa mo jual bunga, kita kan sudah perlu doi. Berapa? Biar jo. Bisa harga cocok jo, kan? Biar jo 15. 15 juta? 15 juta? Hah? 15 juta, aduh, nyanda. Oh, 15.000, yang penting kok kita dapa doi, kasiang. Kita setengah mati, kita dapa doi sekali. 15.000, eh? Mahal sekali, no, 15. Aduh, bagaimana, eh? Kalau ngoni mo tawar 20, boleh, no? Lebih bagus. Mau apa, dang? Oh, aduh, eh, hele depe tampa ini bukan 10.000, aduh, tadi mau, kok masa bertetangga begitu, jang, kwa. Begini jo, dang, eh? Sudah baku atur jo. Tong ambe jo 15, iya, dang, eh? Oke. Mana 15 jo tong ambe. Mana doi? Sudah, eh, nyak baku atur, tong ambe, eh, bayar sekarang. Ih, bagaimana ini, Non? Ih, so bagitu dapa cerita. Apa? Bilang apa? Nanti jo torang datang ulang bulan depan, datang ulang bulan depan. Kamari. So mo pigi nai, Tamin? Pigi, Tamin. No, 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 no. Tau begitu kita nyak tanggung pa dorang. Cuma kita tambah beban. Kita pe maksud kita mo jual itu supaya kita dapa doi. Dua kan 30.000 lumayan. Mo bayar arisan sebentar malam 50.000. Susah deh. Lu bunga, bunga ya? Tamin. Oh. Kita baru dari pa Tanta Unggu to. Nah. Kong Tanta Unggu bilang, dia bilang tadi kata, ini mo kase pinjam. Oh my God. Keke, ngana yang satu hari da bajalang, ada suruh pi bapinjam doi, Tanta Unggu bilang dia nya mo kase. Iyo. So talalu tu Unggu tu dia, eh. Eh, batetangga so deng tau, kong kita cuma mo pinjam doi, dia nya mo kase. So talalu dia, eh. Pandang enteng pa kita. Kong, jadi kalu dia nya mo kase, kong bagimana kasiang ini? Begini jo. Keke bagini. Pokoknya Tanta Min tidak mau tahu. Tanta Min musti ada doi skarang, ngana mo pi pinjam di mana? Coba lia di catatan. Lihat itu catatan, sapa-sapa tetangga yang di dekat sini yang belum pernah kita pinjam akang. Lihat bae-bae di catatan itu. Ada tu tanta di sebelah sana. Ah. Kapolsek pe bini. Hah? Kapolsek pe bini, aduh, sudah, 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 sudah. Jangan cari hal. Sapa le? Buat pinjam pa tu Kapolsek pe bini, sudah, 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 dia bikin malu. Sudah, jangan. Cari yang lain. Pokoknya musti dapa. Biar jo tre dia sapa, mar ada. Dan ngana mo pi suruh bapinjam pa pejabat pe bini, tako. Sudah, skarang pokoknya Tanta Mini mau tajam bikin pusing kepala. Skarang ngana pigi, jangan berani bale-bale kalu ngana belum ada berita tentang ada hasil. Pokoknya ngana musti cari sampe dapa. Oke. Iyo, so pigi dang, ne? Iyo, oke. Oke. Tabea. Eh, eh. Sapa? Dari mana? Ada perlu apa? Kita Om Ungke dari sana, da perlu pa Tante Min. Oh, ada perlu pa Tante Min? Iyo. Ada bawa doi? Ada. Kalo ada bawa doi, Tante Min bilang boleh maso. Mar kalo nyanda, Tante Min bilang nyanda ada. Oh, bagitu dang. Iyo. Mana dang dia? Tunggu, mo pangge dulu. Iyo. Tante Min! Tante Min! Oi! Oi! Eh, Keke, mana? Ada orang cari. So ada? Ne. So ada doi? Ada, ada. Da pi bapinjam doi, so ada? Tunggu, ta baru mo pi cari dulu, ne, ada orang. Sapa ini? So lupa. Tunggu kwa. Buka tu topi. Pe gelap ngana, eh. Masa nggak kenal pa kita? Iyo, dapa dengar di suara, cuma mari, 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 mari. Kita ungke. Iyo, ungke, mari, aduh. Bagaimana ini? Ngana kok datang di saat kita lagi banyak pikiran. Hah? Jadi, ungke, kalau ngana datang kamari dalam keadaan mo beking tamba pikiran pa kita, jadi lebe bae masih dari tempat ini kita minta ngana get out. Tapi kalau ngana datang membawa berkat, membawa sesuatu yang berguna buat kita, kita komang salut pa ngana. Oke. Ungke, ngana dari mana? Kong kiapa ada di sini? Ada perlu apa? Kita dari sebelah sana. Tanta Min, tahu? Tu rumah yang di ujung sana, tu tujuh lantai. Oh. Depe oto banya. Dia mo bacalon. Tu bajual telor? Iyo, tu da bajual telor. Ada warung besar. Oh. Dia mo bacalon. Oh, bacalon apa? Mo bacalon anggota dewan. Oh, kong? Dia suruh-suruh cari orang, suruh daftar semua. Sapa yang mo suka, daftar. Ada KTP, ada KK, daftar semua. Daftar pa kita. Karena kita ada tim sukses. Ya, ceritanya ngana so jadi tim sukses. Tim sukses, iya. Oh, bukan main ngana, kang. So jadi tim sukses. Kita cuma tako ngana ini dia, kang. Ngana bikin bodok ni caleg, kang. Ta tau ngana dulu itu dia bagitu, kang. Itu lalu, tapi sekarang so bertobat. Sadar. Iya, so sadar, iyo. Boleh dang, no, kalau misalnya begitu, kong apa dang tu torang mo beking? Sebelum mo beking apa-apa, torang mo daftarkan dulu. Oh, daftar tu ada di sini, keluarga. Ungke, ngana kan datang mo daftar, bilang mo daftar. Mo daftar kita di sini. Mo tanya kita, ngana daftar, kita pe nama maso di situ, kong mo dapa apa? Ngana mo kase apa? Tu caleg mo kase apa pa kita? Ungke, mo daftar dulu pa ngoni di sini ada berapa orang di keluarga. Oh, catat. So catat kita. Iya, sapa-sapa? Min Polo Sayang. Min Polo Sayang. Ya. Baru? Keke. Keke, cuma dua. Tunggu, Keke. Memang doi banya. Tunggu, Keke pe mama baru mo cari ini dia. Lalu, apa kan dia? Keke jo. Iya. Oke. Cuma, lanjut. Cuma itu. Cuma dua? Cuma dua. Mar, boleh no kita mo kase daftar tetangga-tetangga. Kita mo tanya. Kalo ngana daftar, kong ngana bilang mo dapa sesuatu, tantu mo dapa doi to. Kita mo tanya berapa? Mo dapa berapa? Caleg mo kase berapa? Sesuai dengan Tanta Min pe keluarga pe kebutuhan. Ada 1 juta, ada 2 juta, ada 3 juta, bahkan 10 juta. Ini omong kosong ini. Betul, betul sekali. Tunggu. Kalau sesuai dengan kebutuhan, kita mo pilih paling besar, kita mo pilih satu suara 10 juta, boleh. Dari mana duitnya? Mana ini 10 juta, 5 juta, 1 juta. Babetul-betul ada doi. Ada. So pa ngana ni doi. So di tangan. Mana tamu ini dia? Boleh buktikan. Coba lia. Nda betul ini. 500 juta so di tangan. Nyanda tergiur dang, Tante Min. 500 juta so di tangan. Mantap itu. Kalau 500 juta berarti satu orang 10 juta berarti 50 orang. Kita cuma mo cukup cari 50 orang. Wah, bagus. Bagus, kita komang dukung. Catat paling atas kita pe nama. Kita pe nama paling atas. KTP deng KK. Sudah gampang itu. 500 juta termasuk ke Panialo. Tunggu, tampang. Mana pa Panialo, kang? Tunggu, mo ada, ada. Ngana tenang di sini. Ngana tenang di sini. Ngana tenang di sini. Tunggu. Papa Nialo! Papa Nialo! Papa Nialo! Adakah kau di situ, Papa Nialo? Halo. Oi, sini, sini, berita. Tidak ada di sini. Berita bagus, berita bagus, berita menyenangkan. Di sini, di sini, mari di sini. Oh. Ayo, di sini, Papa Nialo. Tunggu dang, tunggu. Cepat, cepat. Kita mo bacepat, mar kita pe kaki, aduh. Biasa. Coba kamu kayak bagini. Aduh, tunggu dulu. Kita mo tanya pa angko. Kiapa angko pake begini, Pak? Ya, nda biasanya angko bagini. Papa Nialo, biasa kan kita garang. Apa kok depe nama arti garang? Biasa kan kita, apa ya? Pamba veto. Pamba veto pa ngana. Kali ini karena ada rejeki, Papa Nialo. Nah, apa? Ternyata kita ini orang baik. Karena ada rejeki, kita ni mo makang sandiri. Ada rejeki, kita mo berbagi deng ngana. Sini, sini, kwa. Kalau bilang rejeki, ada rejeki, makanya kita mo pangge supaya rejeki itu milik bersama. Rejeki. Rezeki. Jadi, ini nomplok atau rezeki? Pokoknya rezeki, sini dulu. Kita pe maksud mo bacerita ini dia, kita lia tadi Toto Fore ta pe kaki, da dengar ini berita. Oke. Makanya kita mo minta pangge tetangga-tetangga, termasuk ngana, Papa Nelo. Termasuk kita. Supaya ngana tau ni kabar berita ini. Oh. Kita cuma mo cari 50 orang. 50 orang, salah satu kita. 50 orang mo dapa 10 juta. Ngana? Yo, kage. 10 juta? Kita le kage, ngana takage. 10 juta. Jadi ngana dapa 10 juta, kita dapa 10 juta. Cuma mo cari 50 orang. Jadi, Papa Nelo, ngana musti percaya to. Kalo kita so percaya, ngana musti percaya. Untuk kali ini, kita percaya angko pe. Kalo berani ngana nya percaya, kita suruh garis ngana pe nama. Oh. Nah, 10 juta, Papa Nelo, doi so di tangan. Lebe dari 10 juta boleh? Misalnya 12 juta, 13 juta. Itu komang memang so batas. So ator 10 juta, kang, 10 juta, 5 juta. Kecuali ngana suka yang 2 juta. Mana lebe besar, 2 juta atau 10 juta? 3 juta, 2 juta, 5 juta. Tambah 5 juta, 10 juta. 10 juta? 10 juta paling tinggi. Oh, ta suka itu. Doi so di tangan, Papa Nelo, ngana musti yakin dan percaya. Min, ta mo tanya, Pak. Doi so di tangan. Ini. Mana, mana? Kase tunjuk pa dia, eh. Apa? So ada. Lia jo. Nih, coba kase angka, angka begini. Angka begini. Lia, lia ini. Tunggu, tunggu. Betul ini. Ini logam 500. 500 juta so di tangan, Papa Nelo. So di tangan. Tunggu. Kita apa? Kita ini bodoh atau pande? Nah, kita pikir-pikir. Apa? Apa tu ngana pikir-pikir? Kita pikir-pikir kok lima, ini betul juga ya. 500 juta so di tangan. Oh my God! Ah, kalau begitu, boleh, boleh. Biar kita setengah-setengah, atau kita pande atau bodoh, sudah, Papa Nelo. Ngana nya usah permasalahkan itu. Pokoknya ngana musti percaya pa kita. Ini Min so babilang, Papa Nelo. Jarang-jarang ada kan kita berbagi berkat deng ngana. Kali ini kita mo berbagi berkat. Ngana musti tanya, kiapa torang mo dapa 10 juta? Tanya dulu kwa. Oh, bagi dia cuma terima cuma-cuma to, tu 10 juta. Jadi ini tunggu, ta mo tanya. Ini 10 juta angko pe doi atau dari mana ini? Ungke, Ungke jelaskan. Pokoknya ini 10 juta, Papa Nelo suka to? Oh, tantu. Ayo. Doi dari pa kita. Hah? Cuma ada syarat. Mana tu KTP deng KK? Oh, kau bilang KTP ada. Iyo, catat jo dulu. Catat, mo catat nama. Tulis. Iya, Bapa Nialo, berapa orang di rumah? Aduh, tunggu dulu. Kalau satu orang 10 juta. 10 juta, iyo. Kita ada sembilan. Betul, 90 juta. Bapa Nialo, sembilan. Sembilan. Terbalik. Lantaran dengar 10 juta, sembilan. Cuma sandiri di situ. Kita, toh, kita pe ponakan ada tiga, kita pe calon maitua tiga, kita pe Papa Nialo. Anak sarani ke ada dua. Itu yang ada di rumah sekarang. Tu ngana pe kemanakan di pulau sana. Ngana so mo se rekeng di sini nyanda, Papa Nialo, yang ada di rumah. Jang kok baruci. Ini no tu biasa dia baruci kok sampe deng di bagini mo baruci akang. 10 juta. Buat kita sandiri. Iyo. Jadi ini Papa Nialo, karena dia ini tim sukses. Ada satu calon, ada mo suruh dia batim sukses. Suruh data ini masyarakat yang ada di sini, data nama. Sapa yang se maso nama, mo dapa 10 juta sebelum pemilihan. Oh. Toh, bagitu toh? Jadi kalau bagitu, iya, bagitu, bagitu. Ya. Itu di mana-mana kita dengar-dengar, berarti musti dukung tu. Musti dukung. Tu yang ada babayar lebe banya harus dukung pa dia. Papa Nialo suka. Bahaya, ta. Pikir-pikir, banyak pikir, 10 juta mo cari di mana? Iyo, Papa Nialo. Eh, tunggu. Papa Nialo, ngana kan kita tau ada badukung calon laeng, toh? Mar ngana mo dapa apa, Papa Nialo? Hei, mo dapa apa ngana? Ngana so satu hari satu malam jaga-jaga depe baliho di rumah pa ngana itu. Le nyamu so gigi sana sini. Kali ngana mo minum kopi, Min. Kopi kok minta kok kopi. Cuma kok bagini, Min. Kita korban perasaan. Torang ada hubungan emosional. Torang dari tetangga dulu sampe dia so skola, sampe dia so besar, sampe dia sekarang. Dia ini pambae skali. Bapak Nialo, Pambae skali. Untuk hal-hal begini lupakan tu hubungan emosional dan lain-lain itu. Cari doi. Cari yang menguntungkan. Dapat doi. Kalo nyanda berguna, tinggalkan. Iya, kan? Kalo nyanda berguna, apa tunggu, simpan-simpan? Pikir-pikir dulu. Dia bacalon, memang kalo dia bae, masyarakat banyak yang suka. Cuma kwa kita ada dengar, kita ada dengar kwa dia ada no tu yang dia pe dorang. Nah, itu, kalo tu yang besae, sudah jo. Apalagi dia nyanda bakase. Ini Papa Nialo saatnya torang ini mo dapa. Dia, tunggu, tunggu. Dia pe besae, kwa itu no, itu jadi pertimbangan pa dia. Dia pe besae, kita dengar-dengar dia pambahu jo. Oh my God! Apalagi tu begitu sudah se tinggal. Papa Nialo 10 juta ini. 10 juta. Oke, mo oke. Mo oke to? Oke. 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 Jadi, jadi. Oke. Jadi, jadi. Itu jadi. Tunggu. Berapa orang? Tunggu, tunggu. Se catat to dia. Sudah, sembilan. Se catat. Nanti kita mo cari. Tadi ada Tanta Meri, ada Tanta, Tanta Non. Oh, iya, Non. Ah, Tanta Umu nanti kita masih ada. Biar katu dorang bajaha-jaha pa kita, mungkin yang kan doi jo dorang nimau, eh. Mar kita mo catat supaya dorang dapa. Biar cuma dorang jo 1 juta. Yang 10 juta cuma kita deng Bapa Nialo, eh. Nanti kena catat pembeking itu. Sudah. Oke. Iyo, catat semua. Nanti kita kase maso. Kita kase maso pa ngana tu nama-nama. Nanti mo kase genap 50 orang. Supaya tu 500 juta, iyo, bagitu. Iya. Nanti kita kase info pa ngana supaya ngana datang, eh. Iya, iya. Mo datang ambe tu daftar lengkap. Bagitu to. Oke. Jadi, doi so ada kong Bapa Nialo. Oke, ne? Nanti torang bacarita ulang. Bacarita ulang. Oke, iyo, ne? Papa Nialo, Tanta Min, semua permisi dulu kita, ya. Iya, iya, oke, iya. Oke. Iya. Apa kote tu tana mo bilang ini, kang? Tanta Min. Kiapa? Kita kote mo kase tau. Ah, bagaimana? Itu torang da bacarita tadi, dang. Iya, no? Kiapa? Itu 500 juta. Iya, ada to? Ada. Betul to? Pa tu caleg. Iyo. Oh, iyo, bagus. Mar kwa itu kita pe ide deng ta pe gagasan supaya katu tu masyarakat yang mo pilih pa dia tertarik. Oh, jadi maksudnya ini cuma ngana pe. Iyo. Ini dia kita yang bikin supaya tu masyarakat mo pilih pa dia tertarik. Oh. Dan boleh kwa Tanta Min kase pinjamkan jo doi dulu pa kita. Apa? Kase pinjamkan doi. Ngana skarang mo pinjam doi pa Tanta Min? Iyo. Berapa? Itu sesuai deng jumlah itu jo, tara se tunjung. For Tanta Min mo berbagi pa dorang dang. Apa? Ungke, skarang-skarang Tanta Min minta keluar dari rumah ini. Tunggu, sana, sana, Tanta Min. Kita mo kase, kita mo janji. Itu yang bacalon ada mo bajual dulu dia pe kobong. Hah? Dia pe kobong so laku, dia mo ganti tu doi-doi tu dia. Aduh, Ungke. Bisa kita pe buku-buku ini semua pulang ke sana. Ke sana. Sana. Kong cudu. Pelit. Ke sana, jang mana, ke sana, ke sana, ke sana. Ah, so apa ini dia? Urusan lain datang, urusan lain datang. Eh, rupanya bagaimana ini dia? Itu, itu. Udah, lebe bae jo kita. Ada angko pe kepentingan, angko mo minta kita juga ikut angko pe keinginan. Tatawang. Tatawang ngana. Eh? Papa Nialo. Kita tatawa. Ada dengar Pak Uke dia bilang tadi. Apa? Angko pelit. Angko, apa bilang tadi? Pelit. Apa dia bilang tadi? Angko tadi. Pelit. Kong cudu. Kong cudu. Au. Nyanda, Papa Nialo. Begitu angko pe model. Dari dulu, Papa Nialo, kita bukang jo dia bilang mo pelit, dia mo bilang apa, kita nya pusing. Mar kalu dia datang kemari bawa doi pa kita, biar jo dia bilang kong cudu deng pelit, nyanda apa-apa. Oke. Nih. Percuma ngana mo baveto pa dia, dia so nyanda ada. Artinya, kan torang skarang, Papa Nialo, mo cari calon yang berguna pa torang. Paling nyanda memberikan nilai tambah. Dari semua calon-calon yang ada kita lia di baliho-baliho ini, yang Papa Nialo, jarang ada yang menjanjikan. Toh? Jadi, Papa Nialo, torang boleh sadiki percaya pa Ungke tadi. Iyo, kita ada pikir-pikir lah itu. Kalau misalnya betul 10 juta, Papa Nialo, satu suara. Dari mana duitnya? Itu dia pe calon, mo nak betul ya? Iyo, dia kok bilang memang dia ada doi. Dia musti berbagi pa torang. Boleh torang percaya pa dia, cuma kok kita mara dia tadi itu dia. Dia kote so nyanda ada doi, so kong nimau pinjam pa kita. Oh, kita komang nimau kalu bagitu. Jadi, Lebe bae torang cari jo pa dia, kang. Tong cari pa dia. Paling, tunggu, biar ngana jaga lia di mana dia. Tunggu, dia. Dia batinggal di mana? Ada no de pe rumah, mar cuma ada keluar-keluar dari rumah, kita lewat di jalan, oh, dia ada keluar dari situ, tong cek di situ jo ya. Ngana tau tu rumah? Ah, tu rumah. Oh, iyo. Pasti dia di rumah jo dang torang pigi. Tong pi pa dia. Cuma tu rumah, tu tuan rumah ta nintau. Oh, iyo no. Yang penting ngana tong cek. Cepat jo tong pigi supaya dia tidak berubah pikiran. Oke, tong pi cari. Oke, mari, mari, mari jo. Mana, mana? Oh, iyo, nyanda apa-apa, nyanda apa-apa, se tinggal. Tu rumah nyanda apa-apa. Oh, memang kok nyanda ada apa-apa ini, cuma ada bunga. So kase, suru pili, ada ta pe orang nimau. Mo suka tu yang di sana. Katanya pasung, cantik, pande. Padahal nyanda ada doi. Ke utara, ke utara, ada mana? Kongke. Kongke. Ya. Ih. Bukan yang tadi. Iyo, bukan mangana Ungke dang. Ungke. Kiapa? Ada. Minta maaf tadi kwa. Torang itu cuma da baku sedu, da suruh pigi ngana, suruh pulang pa ngana. Oh, bagitu. Oke. Iyo, jadi torang datang ada perlu no da mo bacerita deng ngana ini. Jadi da perlu jo pa Ungke? Ya, apa dang? Alhamdulillah, ternyata Ungke jo berguna. Iyo. Torang ini da perlu pa ngana, ya, mo menyambung pembicaraan tadi. Ada tamu kote ini. Oh, iyo, ini. Iyo, Bu, ini, Bu, ada. Oh, kita pe teman. Kenapa cuma di luar, dang? Mari, enak, Ibu. Aduh, nyanda apa-apa. Manjo, maso ke dalam, bacerita di dalam. Oh, iya, apa-apa. Oke, iyo, mari jo, Bapak di luar. Ini jo. Banyak kursi kwa. Mari jo. Maso dulu. Oh, aduh, so baganggu torang, Ibu. Nyanda apa-apa. Nyanda apa-apa. Mari. Iyo. Panas-panas di luar, kong bacerita pe serute. Iyo, dang. Di luar. Iya. Mari duduk, dang. Sini jo kita. Iya, Bapak Nialo di sini. Kita di sini. Oke, iya. Oke. Ada torang kwa tadi ada mo bacarita deng. Iya, iya. Oh iya, nanti sabantar. Iya, nanti sabantar, kira-kira jam 12 baru kita ke sana. Torang ke sana, eh. Oke, iyo, iyo. Oke. Iya, iya, siap, siap. Oke, iyo. Sorry, ada telepon masuk. Torang kwa kebetulan ada mo, ada perlu pa Ungke. Ungke, ini tu Ungke da bilang mo bacalon. Ibu ini. Oh, nyanda. Bukan. Oh, bukan ini. Min, Min. Tunggu, Min. Kita, mohon maaf, Ibu. Tadi kita pe maso kamari, kita kira ni Ibu, orang kenal sekali ya. Iya, betul. Kalau nggak salah, Ibu ini pemerhati politik, Wona. Kira-kira begitu. Oh. Pak ni Alo da kenal. Kenal, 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 dang. Ibu pe tulisan-tulisan, sana baca-baca. Eh, angko kok baca-baca deh. Ibu sapa nama? Ibu Eni. Eni toh? Iyo. Oh, Ibu Eni. Aduh, sempat baca dang depe artikel, dang, kang. Biar cuma sederhana da baca kote, kang. Pas-pas itu kalau pemerhati politik, pas-pas. Kebetulan torang ada datang ini mo batanya sekitar-sekitar itu tu, tu pemilu, tu bacaleg, tu ba apa begitu. Torang kok ada bapikir-pikir, ada tau jo torang sementara da. Cuma kita kok bukan kita nya kenal ibu, kita kasiang biasa cuma di dapur tu. Mar biar katu torang cuma di dapur, cuma ja bakarja di dapur. Mar torang sebagai warga negara Indonesia, musti jadi pemilih pande. Pande, musti pande, pande. Kurang lei mo bapilih, kong nyanda mo pande to, Ibu? Betul, gampang orang mo bikin bodoh, kan? Iyo, kong torang salah pilih le. To? Betul itu. Iya, kalau soal bilang pande, kita setuju itu. Sampe kalau orang mo datang babuju, mo ini, mo minta ini, mo kase ini, kase itu. Kalau dia pande, ya ada kalanya orang kase, "Oh, kiapa cuma bagini?" Kase lebe supaya kita mo bagini. Ah, ini yang itu, kita. Ibu, depe masalah torang ini kan di rumah jo pa kita ada berapa no tu ja datang-datang, tawarkan. Oh, so ada tu ja mulai ja badatang. Ada. Dorang so ja bawa kamari kukis, ada dorang ja bawa sumbangan. Oh, iya. Kadang-kadang kan torang ni, dari mana ini? Kurang kayak sudah, oh, tu anu da suruh bawa, ternyata kote dong bacari. Tadi le ini Ungke ada babilang depe calon tu sapa kata, ada mo bayar kata ada tu 5 juta, ada tu 10 juta. Dari mana duitnya? Nah, menurut Ibu bagaimana itu? Betul? Tu dia bakase-kase begitu? Iyo. Aduh, kalau so bakase-bakase bagitu, so dari awal kong so bakase-kase mo buju-buju orang, so nyanda butul itu to. Kan kalau pemilih pande musti tahu melihat ini orang kalau so ja babayar-bayar, aduh, so jauh dari itu maksud utama kalau dia jadi to. Kage dorang bilang sama deng, apa dong ja bilang, janji-janji kampanye. Di awal pe gaga skali, banya skali janji, kase-kase doi, kase-kase sembako, mar serta dia jadi, aduh, dia so bale blakang akang tu rakyat yang da pili pa dia. Atau sebaliknya, Bu, ada tu serta nya jadi, dia pi tagi tu doi dia da kase. Nah, itu le dia parah, kang. Oh, ada sto tu bagitu, tantu, kang? Ada, kebanyakan dengar-dengar bagitu. Oh, berapa iya. Dia so minta ulang tu doi dia da kase. Setelah dia jadi? Iyo. Nah, atau kalau dia nda jadi? Iya, begitu. Jadi bagaimana, dang? Menurut Ibu seperti apa, dang? Ini torang harus bersikap, dang. Oh, kalau ada yang datang babuju doi atau apa, karena sebagai masyarakat. Banyak orang bacaleg, kang. Nah, iyo. Kong banya yang suka mo jadi, kong banya yang babakase, babajanji, tentu tu pemilih, rupa tadi Tanta Min bilang, to, musti jadi pemilih pande. Jadi tu pertama-tama, kenali dulu dia, sapa kok ni calon? Itu tu pertama, to. Jadi torang mo tanya dulu pa Ungke, "Ungke, sapa dang tu calon tu da tawar-tawar tadi pa?" Oh, pi rua kasiang, Ibu, kita le kwa nintau. Kita kasiang dia cuma orang da suruh. Suruh datang, cari-cari akang massa. Minta KTP, minta KK. Astaga. Mar sebenarnya kita nda pernah lia le depe orang, Ibu. Oh, nintau kong kiapa? Oh, nah, itu. Tawar-tawar dang. Itu le, no. Ah, ini ngana, Ungke. Gara-gara angko pe rayuan tadi pa kita, kita sampe Min pangge bagitu. Ta semua pikir-pikir. Kalau modal bagini 1 juta, 3 juta, berapa lagi? 5 juta, sampe 10 juta. Oh, tuh, oh, kita baku iko. Mar ternyata angko pe model bagini, pe cerita model bagini, dia kote nyanda kenal. Kong, nyanda kenal. Tadi le kok gerap, Ibu. Dia so minta KTP. Jadi, berapa pemilih di sini? KTP, pemilih dang. To, so, apa, so usia memilih. Kong sudah so bilang kita, hele kita pe tetangga ta so bilang, ta pe sudara-sudara yang sebelah-sebelah rumah ta so catat pa dia, depe akhir apa ko, Ibu? Dia bilang, "Iyo, mar tu caleg kita bilang, boleh ko Tanta Min pinjam akang doi dulu," kata dia masih berbage. Kong nanti dia ganti kalau mo jadi. Aduh. Aduh, lain teman itu kan, oke. Salah-salah dia ada pesan bagitu pa kita. Aduh, kong kiapa le kong bagitu, kong bajalan. Banyak jo katu tu suka tu da dengar akang ni cerita ini no, Ibu. Cerita-cerita janji-janji kampanye begitu kan. Nah, Ibu, seperti apa dang torang musti lia tu caleg dang? Oke, jadi kan kita bilang tadi, musti kenali tu calon, to. Ya, minimal cari tahu sapa kok dia ini dang. Nah. Kage kong dong ja bilang tu tiba-tiba muncul. Nda jelas latar belakang, cuma suka mo jadi, bagabung di partai tertentu, kong kage-kage so muncul jadi calon. Padahal, iyo, janji-janji, padahal dia sendiri nintau apa dia mo beking kalu dia jadi. Yang penting jadi jo dulu. Nah, itu tu torang musti cari tahu. Kenali sapa dia, apa dia pe latar belakang. Kan selama ini kan, torang pasti punya rekam jejak lah ya tentang seseorang, kang. Ada tu pantowo, pandusta. Deng ada katu tu memang so berbuat banyak pa masyarakat, to. Maso so jadi malu tu kita. Kita pe calon ko. Nah, dia pe calon juga. Kita pe calon ko pandiang, rajin di mana-mana. Cuma kok tu da biking torang malu. Sampe badengar dong kita tambah Google. Oh, no. Dia bahaya, ta. Itu sampe calon. Itu no tu kan ada bilang-bilang pa kita pilih pa dia. Kita mo bilang pa dia supaya sudah jo itu. Kong ba-Google. Iya, orang bilang-bilang, itu pun cuma orang bilang. Bae le, bae le ngana belum kase baku dapa kita deng dia. Kalu sampe se baku dapa, baru itu kita se bataria dia. Kage lele kong dia so mo share le pa Tanta Men. Aduh, bahaya. Oh my God. Nyanda, nyanda. Betul. Kita ni mau boleh begitu. Mar itu le na tu kenali calon. Iya. Kalu kong model-model bagitu, iya, bagaimana le torang mo percaya, kan? Lebe bae komang rupa Ungke bilang, biar dia mo bapinjam doi, sapa tau katu dia mo ganti, kan? Itu yang torang mo datang Mar sama le sto itu, kang. Yang paling penting, kang, tu mo bacaleg kan kase lia bahwa dia sungguh-sungguh. Kong dia so babekeng dang, walaupun masih di kelompok-kelompok kecil, ada tu dia da bekeng. Dia so se lia sejak lama bahwa dia peduli ni masyarakat. Bahwa dia suka kalu samua mo sejahtera itu lebe bagus. Mar kalu dia cuma tiba-tiba muncul, kong serta torang tau depe latar belakang, aduh, nya butul, pamba hugel, pamba pinjang, aduh, bahaya dia kalu jadi anggota dewan, kong pamba pinjang bagitu. Jadi, torang masyarakat yang musti menilai, apa dang? Iyo, jadi sama deng dia bilang, jangan sambarang terbujuk. Terbujuk, jangan sambarang bapilih, jangan sambarang baiko. Ya, musti, apa tadi dia bilang, musti pande jadi pemilih. Iya. Makanya ta bilang, minimal jo kenali sapa dia ini. Mar, Tanta Min deng Papa ni Alo deng Ungke, tau kira-kira tu ni fungsi ni caleg ini? Kalu dorang jadi, misalnya, mau jadi wakil rakyat. Menjadi wakil rakyat, apa kira-kira dong pe kerja dang sebenarnya? Apa dang, Bu? Mo dengar tu aspirasi torang. Aduh, Ungke. So bagus itu, Ungke. Ungke dengar tong pe aspirasi. Itu seperti apa maksudnya, Bu, itu? Jadi, kalu kwa depe bahasa sederhana kan, ini wakil rakyat ini musti tu orang yang selalu ada di tengah masyarakat, nyanda ragu-ragu mo ciong ni masyarakat pe bobosuar, to? Ada kan kasiang, aduh, treken, suruh pate tuang dengan budak, kang, atau tuan deng hamba, kang. Mo baku dapa, so setengah mati. Baku dapa, so setengah mati, kang. Pe jarak jauh sekali. Betul. Iya, betul. Loh, banyak tu bagitu, eh. Itu makanya bagaimana dia mo, betul, bagaimana dia mo tau ni rakyat pe kebutuhan. Nah, itu no. Kaca kalau dia perempuan, kalau mo pangge ibu, oh, sorry, eh. Atau babicara mar pe jauh sekali dengan masyarakat. Iyo. Nah, maksudnya, dorang yang mangarti dong pe tugas adalah dorang yang betul-betul ada di tengah masyarakat. Dorang yang mendengar, dorang yang melihat, dorang yang merasakan bersama deng masyarakat, tau apa so yang ni masyarakat sementara gumuli dan butuhkan. Supaya katu itu tu dong perjuangkan di dewan. Kan pemerintah eksekutif kan, kalo dewan so putuskan, tinggal melaksanakan kan. Depe kunci kan di sana. Dorang yang beking tu regulasi, tu undang-undang, tu aturan yang samua untuk rakyat. Iya, betul, Bu Eni, yang kita kok tau dari dulu, kalo mo jadi anggota dewan, dorang musti bawa torang pe suara rakyat, torang pe aspirasi itu. Betul. Au, aspirasi, au. Apa tau tu aspirasi? Aspirasi tadi. Aspirasi tau, no? Ah, itu ya, itu ya, kalo mo jadi anggota dewan. Betul, bagitu. Mar kan torang ni so lia-lia tu selama berapa periode berganti-ganti, ada jo tu so jadi mar ja bawa aspirasi rakyat. Atau bagini kok, Bu. Itu ta pe maksud tu, kenali tu calon. Atau bagini, mungkin sto, cuman sekedar, ya, iko rame jo tu caleg. Biar dia nintau apa-apa. Toh, biar dia nintau apa-apa, bacalon jo. Bacalon jo, siapa tau jadi. Nah, itu no tu yang bajadi kadang-kadang dia so jadi dang. Kebetulan dia jadi karena dia banyak dukungan. Toh, misalnya. Bukan cuma banyak dukungan, banyak doi. Karena doi dang. Iya. Jadi serta dia jadi apa, anggota DPR, nintau beking apa. Betul. Ada le kok cerita itu. Orang dang, waktu bacaleg, samua desa dia pigi akang sampe di huk-huk di jalan-jalan setapak dia maso begini-begini. Serta dia jadi, Riki so abis masa depe periode, hele mo lia di kampung situ. Dia so nda pernah bikin. Itu no tu mo manyasal tu. Tolong pe istilah, hele mo bahoba, nya pernah. Jangankan tunggu dorang bahoba, sedangkan torang so mo pigi pa dorang, toh, masih untung kalo dorang, hei. Kadang-kadang setengah mati, aduh, udah keluar kok, ada dinas luar, ada studi banding, udah ni studi banding le kok, Bu. Jadi begitu, Ibu. Oh, iya, iya. Oh, iya. Kalo dengar-dengar, Bu, tu carita tadi, Ungke kote boleh le mo bacalon. Sombong amat. Ungke boleh mo bacalon. Bacalon apa? Bacalon tadi ngoni da bacarita. Apa? Tu anggota dewan. Ini kan ada pemilihan, anggota dewan. Kita kan tukang bergaul. Dewan, pemilihan kepala daerah, pemilihan presiden. Kan mo bacalon apa? Oh, mo bacalon anggota legislatif. Saya kira mo calon presiden. Oh, nah, jangan dulu, nanti jo ulang. Soalnya, kalo kita dengar-dengar tu cerita, kita ini rajin-rajin menyanyi-menyanyi di duka. Di orang-orang mati, baron-baron, bantu-bantu masyarakat. Banyak orang kenal kalau dia, banyak orang kenal. Banyak orang sayang. Bukti Tante Min deng Papa Nialo cari pa Utu. Cuma kalau mo iko sekarang, kalau menurut kita, nanti berikut kemarin. Nah, itu. Jadi, nanti kalau sekarang boleh dah. Iyo, mar katu bukan berarti Ungke nimbole bacalon, kan? Ada undang-undang da ator bahwa semua warga negara berhak untuk dipilih dan kalau dia so cukup umur, berhak untuk memilih. Oke. Jadi boleh, cuma butul-butul musti mangarti mo, kalau kita mo bacalon, kita mo jadi apa, kita mo bikin apa. Jang komang kong cuma karena banya tamang, to? Deng ada lei kote satu, Bu, kebetulan torang ada baku dapa ini, Ibu, mo batanya pa Ibu. Kan sekarang ini kan memang depe suasana lagi panas-panas. Iya, Bu, memang sekarang ini udara panas sampai 40 Celcius. Bukan itu, Papa Nial. Papa Nial, Papa Nial, aduh. Coba kong jadi orang kong pande lei sadiki. Torang da bicara-bicara soal pemilih pande, bacerita pande sadiki. Aku bilang panas tadi. Ngana nya ada snap kita pe maksud. Ada bilang suasana politik semakin panas. Ngana bicara soal 40 derajat. Papa Nialo. Oke. Kita so pasti ngana suruh kaluar. Tunggu dulu, sapa Biar bukan ta pe rumah. Sapa pe rumah itu? Aku Kita ada bicara. Asal bagi aku kalah begitu. Nah, kita pe maksud, makanya dia so sampe di mana tadi. Jadi, so lebe panas. Iya. Ibu, tentang ini pemilihan. Kita deng Papa Nialo jo bertetangga. Amper tiap hari bakalai tentang baliho, dia pe calon laeng tu pambahugel itu. Deng kita pe pilihan ya, kita lei belum tantu mo pilih sapa, tapi kita nimau dang bagitu. Karena beda pilihan. Iya. Hari-hari bakalai. Dulu kalu kita mo minta garang, dia kase. Kalu sekarang dia bilang, "Pi bli sandiri." Oh, so ja baku. Pokoknya apa saja soal, biar tasontong sadiki tapi la besar. Artinya biar cuma daong sadiki ta apa pa kita, kita so mara pa dia. Itu karena torang memang ada sedikit perbedaan, dia pe pilihan lain. Itu masalah, itu bagaimana? Karena takutnya torang so mo bakalai terus sampe so klar dang. Pokoknya kita kwa dari dulu, kita dorang bilang di kelompok pa torang, torang pe kubu ini, torang musti semangat maju, harus memberikan informasi supaya torang pe calon Pendukung militan dang. Iya, begitu. Dorang kan kubu lain. Mo masuk campur, masuk, nggak ada itu. Nggak ada urusan deng kita. Kiapa nda urusan deng kita, so tu ngana pe calon. Kita emang, kita, ya, mar kita cuma bagini dulu, bagini. Aduh, so mo panjang deh ini. Jadi, kalu ada masing-masing kan punya hak mo bapilih pa sapa to, mo dukung pa sapa to. Betul. Mar komang musti jaga, jangan sampe cuma karna pilihan berbeda kong so mo baku musu ni tetangga deng tetangga, sudara deng sudara. Kita kan laki-laki cuma dengar yang baik. Mar ini tu mulu. Parampuang pe mulu, aduh, aduh. Itu tu perlu musti tahang tu diri. Kalu dia itu bilang dia laki-laki, nimau lia sembarang dengar, kita lia ini kan perempuan, punya hati dan perasaan yang sangat halus. Jadi katu memang semua punya hak mo bapilih, kang. Iya. Punya idola, itu hak, kang. Mo dukung juga secara militan, itu hak. Cuma kan selalu pemerintah ja se ingat dengan ta kira pimpinan-pimpinan agama juga se inga, kang. Yang paling penting adalah, walaupun katu itu torang pe hak, mar tong pe kewajiban lei tu mo jaga tu ketentraman bermasyarakat, kang. Apalagi kalu bertetangga, bertetangga itu kan saudara paling dekat. Nah, bayangkan kalu cuma baku sebelah rumah, kong so bakalai, baku musu. Iya. Padahal kalu ada apa-apa, cari pa sapa, mo pi cari saudara pe jao, tantu tu tetangga. Jadi, jangan sampe tu beda calon kong so mo biking baku pisa ni tetangga yang selama ini da hidop rukun, kasiang. Iyo, torang cuma begitu, memanas dang di saat-saat begini dang. Apalagi tu pilihan, aduh, dia lain kali jaga batari dari sebelah. Eh, ini ngana pe, apa tu ngana, so ngana bale-bale itu dia, ngana mo dukung tu sapa, eh, kita pe calon ini yang paling hebat. Tu tadi yang kita lihat. Begini, Bu Eni. Kita lia ini baliho-baliho banyak skali. Dari ujung ke ujung, seluruh, di lorong-lorong masuk. Mar kalu dia pe, siapa dia pe orang, siapa dia pe pengalaman hidup, dia pe, sama ibu pe tulisan itu, apa? Rekam jejak. Ah, itu rekam jejak. Kita da pikir-pikir. Kalu dia baru bacalon, ta kenal. Iya. Kalu so tua-tua, oh, ini ta tau. Mar tu, yang no kasi yang bagimana? Kita mo pilih pa dia karena dia sendiri ta kenal. Betul. Cuma dikenal di baliho. Dia sapa? Dia sapa? Dia bacalon DPR kabupaten kota. Iya. Ya tu bacalon di kabupaten kota, di DPR provinsi, DPR RI, apalagi itu DPD. Aduh, bingung kita. Kita lia-lia di baliho so bingung. Kong bagimana ni kita mo ambil keputusan, kita musti pilih pa dia, pilih pa sapa di antara dorang ini? Betul. Karena pe banyak skali, lain kali susah, kang. Mo pilih sapa ini? Kalu yang so pernah katu, torang so tau, kang. Iya, betul. Atau tu torang kenal-kenal dekat, meskipun baru bacalon pertama, tong so tau sapa dia. Itu torang kenali, oh, dia walaupun belum pernah jadi anggota dewan, mar dia so banyak biking hal-hal baik di masyarakat, kang. Tapi yang torang nda kenal sama skali, nah, Papa Ni Alo lia jo no, tu mana tu menurut Papa Ni Alo boleh mo perhatikan lebih jauh dang. Kan biasa di baliho-baliho, oh, sekarang sto belum, kang, mar berikut mungkin dong so mo taru deng dong pe program. Dapa lia di situ kan tu program-program yang realistis, dari situ dapa uji to, oh, ini boleh mo beking. Mar kalo so talalu tinggi-tinggi kong nda jelas, nah, ini pasti nyanda jelas juga dia mo lakukan atau nyanda. Jadi memang kurang bagitu, no? Atau kalau memang katu dari beberapa yang baru yang Papa Ni Alo lia boleh sto mo pelajari lebih lanjut tentang dorang, cari tahu jo no lebe jauh, kang. Kira-kira sapa, apa dia, apa yang dia so beking. Kira-kira dang, Ibu, kalau torang lia-lia baliho-baliho dang. Iyo. Kalau torang nyanda kenal, nyanda kenal, nyanda kenal, nyanda kenal. Semua torang nyanda kenal. Lebe bae nyanda usah bapilih. Nah, itu le. Mar itu kan hak orang to mo menentukan. Mar kalau misalnya di antara yang nda kenal, kong serta itu lia-lia program atau dengar sadiki tentang dia, kong tertarik, nah, tentu bisa mo pilih dari tu baru-baru. Nimbole dang, kalau nyanda mo bapilih torang. Oh, nimbole kasiang. Kan dari atur di undang-undang to bahwa torang punya kewajiban untuk bagaimana mo bersama-sama dengan pemerintah mewujudkan tu cita-cita bernegara, kang, mewujudkan masyarakat yang sejahtera, yang adil. Apalagi sekarang kan ada to program pemerintah tentang Indonesia 2045, tu Indonesia Emas, dang. Tahun berapa? 2045 to. Masih ada nggak? Biar so nya mariki torang, mar kan itu for tong pe anak cucu to. Nah, ini so musti mulai dari sekarang, makanya so mulai cicil-cicil dari bapilih butul-butul sapa yang nanti mempersiapkan ni Indonesia Emas ini. Mar kalo torang, ya, kalo torang ni cuma asal-asal jo, terserah jo dia jo atau apa jo, torang yang nda ikut terlibat ni mempersiapkan ni Indonesia Emas, kang. Indonesia yang betul-betul memberi kesejahteraan. Di situ kok ada le da bilang tu, di tahun itu so nyanda ada, kalau boleh dan diupayakan, rakyat betul-betul so mengalami tu apa arti sejahtera, kang. Jadi so bukang mimpi-mimpi le, kang. Lalu tu air yang cukup, ya. Baru kemudian tu kesejahteraan perempuan dan anak, itu juga dorang menjadi salah satu program dari Indonesia Emas. Nah, ini tahun 2024 ini kan, torang pe pemilihan itu ada legislatif, anggota DPRD, baru presiden, pemilihan presiden, baru berapa bulan kemudian kepala daerah, kang, gubernur deng wali kota atau bupati. Kira-kira Ibu, untuk pemilihan berikut ini, Ibu kwa bisa akang ko pa kita, boleh kira-kira mo pilih sapa Ibu ini? Boleh to? Kalau katu sapa tu mo pilih, rahasia masing-masing, kang. Kalau kita semua bilang deh sama dengan apa, kang, memaksa orang mau sama dengan kita, kang. Kan, Bu, torang dua pe rahasia. Boleh, soalnya kita bingung sampai sekarang, kita bingung. Sapa tu legislatif, mo iko pa dia. Aduh. Mo iko pa Ungke. Mar kalo tu Ungke pe caleg kata, cuma pi catat nama, kong tu doi dia mo kase pa torang, dia mo pinjam kata, bagimana itu? Mar masih lebe bagus tu Mang Ungke daripada pa Google to. Mar Ungke kwa boleh bilang jo pa calon itu, bilang, "Nda usah bapaksa. Se tunjung jo apa tu mo beking." Mar, Bu, kalau dia kan masyarakat suka pa dia, bagimana biar nyanda pake doi, boleh? Iya, lebe bagus. Itu tu maksud kan, nda perlu bayar-bayar to di pemilihan ini. Pokoknya kalau nyanda mo bayar pa kita, ya. Kita so pikir-pikir kok begini, kita belum lah bilang kita memilih golput. Bagaimana? Coba golput juga kalau begitu. Bilang nimbole kalau golput tadi kan so jelas kan. Iyo. Ngana ini pe mata no. Kalau kata golput, ta so mangarti, berarti nyanda memilih. Nda memilih, dia nda terlibat. Apa nih lo? Tadi ada bilang, kalau golput, itu kata golput kok. Iyo, kalau golput berarti nda memilih, toh? Berarti nda terlibat dalam pembangunan Indonesia. Jadi kalau ni Indonesia mulai maju, Papa Ni Alo nyanda ada bagian di situ. Jadi orang asing di negara sendiri, toh. Mar kalo torang cuma memberi suara saja dengan tepat, torang so betul-betul terlibat dengan segala cita-cita dan harapan bahwa meskipun torang cuma memberi suara, tapi torang juga sedang mewujudkan di masyarakat yang ada andil baik dan ada andil melalui torang pe wakil-wakil yang torang pilih. Jadi musti bapilih. Dia tong pe kewajiban sebagai warga negara itu. Nah, jadi begini, Bu Yani, kita jadi bingung. Ini pemilu ini, pemilihan umum, kita bingung kita. Itu informasi dari tetangga-tetangga, teman-teman, di jemaat, di masyarakat. secara lisan, kita so bingung. Apalagi kita baca di media. Media, di Facebook, di WA, so baku singgung, so baku. Aduh, samua ini, oh, bagus begini. Oh, coba bilang, oh, nyak betul dia begini. Aduh, so nyak betul samua. Mau gimana mau pilih? Lebih baik kita bilang tadi, kita golput. Kalau mau dia bikin kita bingung. Iya. Bagaimana kalau begini, Bu? Ah, makanya tadi kita bilang to, kenali betul-betul, deng kalau memang tu baru-baru katu torang mo cari tahu sapa dia, betul no, di media sosial torang boleh lia kang dong pe kampanye kang. Cuma hati-hati no tu berita-berita hoax tentang tu para apa, caleg-caleg yang ada kang. Jangan torang terjebak di berita hoax atau black campaign kang. Biking-biking rusak orang pe nama, padahal ndak begitu. Makanya perlu tu hati-hati. Kan dapa lia to di komentar-komentar kok dapa lia. Dapa lia tu, odo ini betul atau nyanda betul. Ada kan orang yang membantah juga to di situ to. Lalu kalau dia so bantah, dia ndak bisa bikin penjelasan lagi, berarti nyanda betul dia pe cerita tentang keburukan orang tersebut. Jadi memang musti pande betul-betul tu Tante Min da bilang tadi, jadi pemilih pande termasuk pande menggunakan media sosial. Iyo to, Ungke, emang Ungke ja baca-baca di media sosial. Baca-baca. Iyo, no? Ada jaga di HP, no. Betul, banyak sekali kok tu informasi. Mar itu no, kalau kita ta suka sekali ja baca to, kalau dorang so tulis-tulis ta baca. Kalau tu ja baku-baku ambe so ta brenti, nyanda ada penjelasan, maksudnya betul berarti tu sebelumnya. Itu jo tu sederhana torang mo lia. Tapi kalau dia mampu menjelaskan bahwa yang ngoni da bilang tentang ini calon ini ndak betul dan segala hal dia jelaskan, berarti nyak betul tu dorang da bilang dia bagini, bagitu, bagini, itu hoax berarti. Bu, tadi dengar-dengar Papa Nialo deng Min bingung dorang mo pili mana. Kita kumaling lebe bingung, Bu. Sampe dari pagi sampe malam datang-datang kemari tu calon mo jadi ba tim sukses. Bagaimana itu, Bu, menurut Ibu? Mo jadi tim sukses, iyo, pa dorang. So jadi bingung. Da berapa banyak dang da? Aduh, pokoknya so nya dapa rekeng, Bu. So nya dapa rekeng. Dapa rekeng. Mar tadi tu Ungke da ba buju-buju dong Tante Min deng Bapak Nialo, Ungke nintau sapa dia. Itu le kwa. Nah, soalnya baru da sampaikan cuma angin-angin bagitu. Oh, bagitu. Jadi sama jo yang ta bilang tadi, kalau mo jadi tim sukses musti tahu sapa dia. Kong cuma iko-iko kong so bilang macam-macam, padahal torang nintau sapa dia. Sapa dia dan yang paling penting kan tu pertimbangan hati nurani to. Torang mo badengar di mana-mana, tong pe hati nurani yang sangat menentukan, kang. Torang yang tahu, karena tu di dalam hati nurani itu kan tu suara Tuhan to, dia bilang pa torang, "Ungke, yang butul iko pa dia." Atau, "Ungke, kalau mo berjuang, berjuang deng dia." Mar boleh dang jadi tim sukses, Bu. Pokoknya boleh. Mar katu musti tim sukses yang santun katu to, yang ndak bikin jelek tu pendukung yang lain. Mar kalau dong kase doi, tim sukses mo ambe boleh. Oh, ja bayar sto kwa itu kan tu ongkos lelah sto katu kan. Baru tahu le, baru sekarang le kwa, iyo, Bu. Iyo. Mar nyanda kumang mo ba tim sukses dalam rangka cari doi to? Nyanda. Kadang-kadang, Ibu, pengalaman-pengalaman lalu, kebanyakan tu tim sukses yang sukses. Nah, Ungke, jadi kalau mo jadi tim sukses, bukang tu mo pi catat-catat sapa mo dukung, kase-kase buju-buju doi, bukang. Ungke mo pigi pa masyarakat kong perkenalkan, "Nih tu calon yang kita ada dukung, bagini depe kualitas. Bagini depe pendekatan terhadap masyarakat." Jadi kalau dia jadi, dia ndak mo lupa pa torang. Dia mo perjuangkan apa tu torang mo harapkan dang for tong pe kehidupan. Bagitu no, Ungke. Ah, sebelum torang meninggalkan tempat ini, iyo, ini pake bahasa Indonesia. Sebelum torang semua pigi dang, iyo, Bu, kira-kira Ibu kok boleh kase apa ke penguatan atau apa ke mo bilang dang pa torang khususnya karena torang dua ini dia di sini baku-baku bae, di sana mau jadi lagi. Jadi apa kira-kira yang torang boleh apa, boleh pegang dang, Ibu pe saran atau Ibu pe apa penyampaian untuk torang dan untuk masyarakat semua, kira-kira apa? Pertama, gunakan tu hak untuk memilih. Jangan golput. Rugi sekali kalau golput, karena torang nyak terlibat di perjalanan kehidupan berbangsa dan bernegara, kang. Lalu kedua, kalau torang punya pilihan berbeda, jangan bekeng tu pilihan berbeda for torang mo baku musu satu sama lain, kang. Tapi itu justru jadi motivasi untuk, oh, kita mo perkenalkan kwa ta pe calon pa ngoni, ngoni mo terima atau nda, mar ini kwa depe sisi baik. Nah, itu berarti musti terbuka samua, kang. Lalu yang ketiga, kalau mo jadi tim sukses rupa Ungke bilang, tantu dia musti berjuang katu no untuk mo perkenalkan pa orang hal-hal positif yang depe calon punya. Deng nyanda baharap katu mo dapa untung dari situ, kang. Iya. Yang sama deng Tanta Min bilang, yang untung tu tim sukses, tu yang da bacalon mujur kalu dia jadi, kalu dia nda jadi memang abis-abisan kasiang, kang. Ngana tu tim sukses so minta segala macam. Dan kita rasa bukan itu tu tujuan dari proses untuk pesta pemilu ini, kan? Kita kira itu justru, kan? Oke dang, Bu. Iya. Terima kasih jo, torang so mo pigi. Iyo, aduh, so nda minum ini. Terima kasih jo, Ibu. Mungkin so torang so nda minum. Ini. Ini tuan rumah punya. Aku dari dulu kelakuan bagini terus. Terima kasih, dang. Iyo, permisi. Iyo. Iya, Bu. Oke. Oke, oke. Iya, dang. Ulang-ulang datang, ya, datang. Iya, iya. Oke. Ada mangga, ada rambutan, datang-datang. Iya. Iyo. Bu. Makasih.